Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan arita, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Happy birthday kani Jen Pablo iti Taiwan. Happy birthday kani ading ko Vea from Avelina Corpus. Advance happy birthday kani Papa Ismael Dakiwag. Kan kablaaw para iti Navarro, Dakiwag family, especially Nanay Anastasia, Mama Marie, kan Tatay Eduardo iti San Mateo Isabela from Levi Dakiwag. Makablaawan ti Andaya family kan Busto family, kan anak ko ada Prince JJ kan Prince Jasper iti Nagilian Isabela from Jenny Andaya. Happy birthday John Chloe Gonzalez from Rosetta Ramos. Shout out kada Zerin A. Lu, Geraldine Larocco, Beng Tabula kan Novelin Kodjamat. Orden kan De Cuerto family ni Kapitan Darlito Orden kan Bilas Bening De Cuerto from Dominador Rodel Castillano iti San Jose City. Makablaawan pa iti pamilyak ti Tadupax Nueva Vizcaya. Lakay ko ani Dexter kan anak ko ada Jet kan Jade from Jasmine Rivera iti Qatar. Makablaawan pa iti Frahiliana Zambrano kan Castellano family. My wife Rowan Joy, katugangak, kan especially kan ni Selma kan Tatay Dominador Castellano ti San Jose City from Jesler Frahiliana. Shout out kada Jan Ravanso, Glenn Peter Sipe, Mela Reyes, Riza Ngasaw, Emelda Reyes, Francine Dagayon, kan Yatsky Casey. Ni Reynaldo Paas, anak mi ada Rayan Joy, Rowan, Renz, Razel, apo mi ada Kisha kan Daphne. Makablaawan pa iti Paas, Vicente, Vadil, Fernandez, Marinas kan Agaluos family Timuta Kasibo. Kastamot ni Jing Afante, Presi Peneranda, Maricel Bautista, kan Dina Benito iti Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia, from Mary Ann Orpia Paas. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rita. Dear Manang Emmy, ilingad na klangan itinagan arita, ngam dispensaram manang no jakon inlanad ti address ko. Dayto YouTube channel yu ti may sa kadagiti pagpalpalabasak iti oras, tatalaga akaayayok ti agdengeg iti nagduduma apadas nga inkay ipatpatangatang. Dua kami nga agkabsat, ngam agduma kami iti ama. Agpada asaan ang nakatuluyan ni nanang dagiti amami manang, iso akas taunay nga unget dagiti kakabsat ti inami kankwana. Dimakkel kami nga agkabsat iti family house dananang, akadwami ti pangamaan mi, alakay abaro. Rita, nakadalos ka din iti kusina. Wanangkal, nalpasan. Nakawalisak matan iti arubayan. Kat ni Boyat ngay, sa dino tayan na. Mga nadaman ditan nga kay ayam, adaw pa iti matrabaho diti balay. Uncle? Di kay agsadot-sadot no kayat yun nasayat kayo. Naglaing kayon ngay, no di kay pulos tumulong kadag iti trabaho ditoy. Adda ka di pa'y pangibaunan nyo kanyak, Uncle? Ay ba man dyan nalang akabsat mo, tama pa nagsakdo. Tulungan mo, tapno na daras. Uwan, Uncle. Rumwanak, makamu kayo dito balay. Agluto kan tumutan iti pangaldawan tayo. Inakon. Uwan, Uncle. Ay, agyaman nak. Rimor mo't laangan na Uncle Duro. Nasaysaya at nawan dito'y balay. Nakauy-uyong kan baon-abaon. Uray ni ading ko, kanayon na nga ungtan. Kaasimot, di pa'y makaayam.
Inakayabanan niya din ko aboyet, tamapan kami agsak dun. Amang numasangputan na kami ni Uncle asaan pa'y analpas ti trabaho mi. Agungot tumanon. Naimbag ta si mangpot kan nanang. Kasla na bambanog kayo ah. Ay, wan nga rod anak ko. Adong amin ti linabak itay. Inlepas ko na tap no makaawidak. Kakaiso na a day off ko inton bigat taal daw ti Domingo. Naimbag mo tada ka nanang. Marigatan kami kanya ading ko aboyet. No ni Uncle lang ti kadwami ditoy. Nakauy-uyo. Kun baon a baon. Ala, ano usan yun anak ko? Awan mo ti mabalin tayo nga umakaran. Saan nga umanay ti sweldo kas babaonan kandi Mrs. Cruz no pumanaw tayo ditoy. Sa maysa, adakarbangan tayo ditoy. Tabalay mo't dayto idalolo kan lolam. Nagrigat mo't kami nakabalay ni Uncle nana. Kasla masiksikuran na makitkita na nga on ar-aramidon mi. Kunti na sakit. Pasaray ayaban na kami pa iti bastardo. Anak ko. Apay nanang, basol mi ka di, naawan na bangunan mi nga amami. Saan anak ko? Pasensya ka yun. Basol ko ti amin. Ngam di kay agdanag. Ikarigatak nga isakad ti panagbiag tayo. Basta anusan nyo ti agnaed iti den na ni Uncle yo. Nakarkaro no kasday nga addaak iti ayan ti trabaho. Uwan nanang, di kay agdanag. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Manang, napan ka di manin ni nanang itayan ti trabaho na? Wan ading ko. Katimbilin na amasapol nga agtulnog ta ko ni Uncle. Tapno santa ka na yun amaungtan. Orar aramidin tamad dagiti ibabaw na, agungot latta. Kasla sana kompleto ti aldaw na no di na tamaungtan. Makapasuron. Ading. Apay nga tamanang. Awan mo tar aramidin tama di. Oray ni nanang, kagurgura na. Intun dumakkel ka, maawatam tumatlaon ti amin, ading. Talaga akas di ngamin ti ugali ni Uncle. Kuma, saan langan na pumampanaw ni nanang, tapno saan natakanayan yung tan ni Uncle Duro? Masapol mo't amanggad ni nanang, ading, tapno makatulong di ti balay. Nakarkaro nakarurod ni Uncle Duro naawan apulos ti maitulong na di ti balay. Kuma, adamot tatang tamanang, tapno saan nakakaasin ni nanang nagtrabaho? Iso nga ikagumaan ta ti agadal na saya at ading. Tapno yun makalpas ta, matulungan tan tumutan ni nanang. Wan amanang, inton adan trabaho, saan ton nagtrabaho pa ni nanang? Wan ading, kat mapasamak to dayta, babaen iti tulong ti apo ana marswa. Nay, apay ngay. Maluman ngam awan pay lang dagitag kabsat. Ang mga nagayayam damanan di eskwilaan da sakbay nga agkawid. Talaga pagpungpung tutan nakdagi di bastardo. Uncle, ada kamin. Apay ngay ta kayo lang. Maluman na. Cleaner ngamin da ading ko aboyet. Iso anala daw kami. Inuray ko ngutan tapno da kadwa na nga gawid, Uncle. Teko namket di, nagayayam kayo pa'y sakbay ang nagawid kayo. Sinalbag kayo kada bastardo. Mala kayo launa iti inayo nga awan manaknakam na.
Uncle. Uncle? Ala, ang kaya agpulusan, kalpasan na. Agluto ka ni ti pangrabyan tayo rita. Mabisina kon. Kat si kamat, may sabastar daw. Anya iti mulmulang lingam nita. Agtingnay kayo na! Uwan, Uncle. Makapasuron kayo. Ala, agawan nyo tagtignay. Nauyong ti pangamaan mi, manang Emmy. Awan mo't maaramidan mi no saan nga aganos, ta iso ti bilin ni nanang. Kanayon ngamin nga awan ni nanang, gaputa agpapaay ababaunan, kat linawas laang nga agawid, tunggal day off na. Kagura da ni nanang, agraman da kami kani ading ko, tada kami kanu ti bunga ti pakaibabainan ti pamilyada, gapo itinapasamak kani nanang. Indakdakkelan mi nga rod kani ading ko aboyet, tikas jay atrato kada kami, dagiti partido ni nanang. Ading, agar mo sarkan. Ang mga numaladaw ka iti klasem. Uwan, manang. Sapa exam mita. Masapo lang masapak, tapno makadipasok, paisak ba yung mga rugi ti exam? Lalaing nga ma. Sa bagay, amok mat analaing ka talaga. Siyempre, matamanang. Imalak samot ka. Aywan gayam. Na Uncle Doro. Saan pa'y kada nakariing, manang? Saan pa'y nga rod, ading? Ni, itaman pa'y analadaw ang nagriing. Mas daawak nga rod. Kanamom, mapalpaliiw ko. Kadagiti naglabas nga aldaw. Saan ang matagtagari? Kasla kanayon anaunag ti pampanunuton na. Nasayahat mo't manang. Tapno saan nga ungot. Indakdak ka lang tanti kanayon na panangungot na kadata. Saan ang pulsa nagbalo ti trato na kadatayo kadananang? Bay amon, di mon panunuton day ta. Naanusan tayon tupay ni Uncle iti naunday a panawan. Itanto lakit din. Sa bagay matkit di amanang. Malaki din. Mangan kan, tapno makapan ka nag-eskwela. Ni, apay nga ta. Di mo't larumaran iti silad na ni Uncle Doro. Aldawan. Sapay mapan ko kitaan tay trabaho nga ibagbaga kanyak ni Judy. Sayang mo't day dyan no da maala da sa bali. Sales lady ka no ti may sa pagtagilakwan iji ili. Sapay la kumata dan tupay. No kas pangarigan makastragak ijay. Pagsardangag to ni nanang agtrabaho. Bakuton ni nanang. Amok amarigatan mo to ni ti trabaho na. Ay, tinasayaat. Saan kon asingaan ni Uncle? Ama no napuyatan mat. Iso na imas pailaang titurog na. Makamuditan noong tanak inton sumangputak. Masapul ang makapanak kon iji ili. Tamang ano ada makaunang siyak nga agaplay. Narigatan. Sayang dahil nga oportunidad. Apay, sa dino tinagapwam si Carita.
Apay nga awan kay tay nakariingak. Pasensya kayon, Uncle. Napan ko ngamin kinita tay trabaho nga ibagbaga kanyak ni Judy agayem ko. Trabaho ko nam? Nagkulang agtrabaho ka. Sino pa'y nga'y agtagibalay no agtrabaho ka? Saan kayo amadanagan, Uncle? Nukas pangrigan ta maawatak, pagawida ko ni Nanang. Saan kon apagtrabahon, ta isunti kadwayo dito'y balay. Naimbag no umanugot mo dyan inam. Mayat man kan saan, masapul a sumardangan, Uncle. Bakutan ni Nanang, sigurado amarigatan mo tan iti trabaho na. No dikat ngamin sumangkadak mula. Di saan kumakas tati ka sa saadyo iti biyag. Inunanan tumot ngamin di kinagaranggal diyang na iso aday ta. Ensikog na ka. Di mo't nga rod entong palte amam. Ang di pa'y lanapnak. Nakirelasyon manan itaad asawa na. Anya din napasamak. Nagsikog manan di awan manaknakom na nga inam. Uncle. Apitan nanti bunga ti kinagarampang na. Isong aging gaita, agregregat pa'y laan. Imbak-bakat nanti nagbalin na babaunan. Imbes ada kayo kumati pagserbian na. Saan? Ta sa bali at tao ti pagserserbian na. Napasama kan ti amin, Uncle. Awanan ti maaramidan tayo. Ti pagyamanan mi laangan, kat napadakkel na kami ni Nanang, nga uray narigat ti adda pa nagbiag mi. Kanagyaman kayo. Taaddaak iti dahi ti abalay apag nanaidan nyo. Adda katumultulong kada kayo. No saan? Jakla amon, no sa dino ti pang pidutan da kada kayo. Nanang, naawat akon iti nagaplayak at trabaho. Agpakada kayon ton iti amuyo. Panawon mo ton tapno agsardeng kayon nga agtrabaho. Ay, uwan anak ko. Kat maragsakan na, tanaawat ka iti nagaplayam. Uray siyak, Nanang. Saan ko mga umanugot ni Uncle nga agtrabaho Tawan ka no ti agtagibalay. Ngam imbagak matkan kwa na, apagsardengan kayon nga agtrabaho. Anya nga iti kunana anak ko. Ado pa'y asa una asak ba ngay manugot? Paspasensya mo ni uncle mo anak ko. Talaga nga min akagur anak gapo iti napasama kanyak. Pati da kayo iti adim, nairamraman pa yan. Bayan yun, Nanang. Barang makaamiris tumatlaang. Ngam, amuyo ka din, Nanang. Kadagiti naglabas nga aldaw. Saan unay ang matagtagarin ni Uncle? Kasla, naunag akanayon ti pampanunutan na. Nay, apay ngay nga ta anak ko. Saan nga ta nga da sa gubanit na? Diyak mo, Nanang. Sana bali, tada kayong tumutan dito'y. Mabantayan yun ton ni Uncle. Gaputa na pagasatanak anakastrak iti trabaho manang, pinagsardeng kon nga agtrabaho ni Nanang. Ison tinagtagibalay akadwana ni Uncle Doro. Nasayaat dagiti nagbalin nga amok manang. Iso adakkel tinaitulong ti trabaho iti panagbiag mi. Nang runa idi siya kon tinangibatyan dagiti amok iti negosyo da, tanapandamutan nagyan ije Estados Unidos. Tidimi amo manang, adagaya mo nadagsen a sakit ni Uncle Doro.
Manong, anya ka di ti mapaspasamak kan ka. Kanayon ka nakapupok iti silid mo. Sakit kasla nagkapsut ka. Tila madmadlaw mo. Gagangay iti lumakayan Kumapsot mo ti bagi tayo. Saan Manong? Sa bali ti madmadlaw ko ken ka. Kalaat nga imras ti bagim. Agpudno ka man kanyak, Manong. Di na ka di pakadanagan. Awan da ito Saan na mabalin, Manong? Inton bigat matlaang, ipanda ka iti doktor. Masapul ama check up ka. Ibagak ka ni Rita, ta ipanda ka iti doktor. Gastos laang da ita. Manong, adda ni Rita at tumulong ken ka. Anya, kalpasan dagiti inararamid ko kada kayo. Nang runa kadakwada ken ni Boyet. Tulungan dak. Saanan, kinapudno na mababain akon kada kayo. Naamiris ko amadi dagiti inararamid ko iti kalabas. Isa pakawanan nakading ko. Da kami pamilyam ti rumbeng nga nakaawat kan ka. Kalpasan dagiti napasamak. Siyak pa iti kang runaan anang irurumen kada kayo kadagiti anak mo. Lipata mo day jay Manong. Ngampulos, asaan ang nagimula iti sakit tinakam ken ka dagiti kakaanakam. Amok da ita. Tasipod ubing da. Oray nagmaditi trato kadakwada. Nagtalinaed da na singpet ken na respetong anak. Isa pagbabawyak dagiti inararamid ko ide ading ko. Rita, anak ko, adagayam sakit na iti kidney ni Uncle Yo. Masapul gayam nga agdialysis. Ha? Di ka agdanag, Nanang. Pagasan tayo ni Uncle. Ipadialysis tayo no isot ka sa pulan. Uwan, Nanang. Awan tinamnamaan ni Uncle no saan ada tayo laan. Iso atulungan tayo. Mabain ngamin ni Uncle Yo. Kalpasan dagiti inararamid na kada kayo. Da kayo pa'y kano ti madadaan at tumulong ken kuana kunana. Nanang, nalpasan day jay. Lipatan tayo day jay pagtang tibiyag tayo. Iso a pinaraburan na tayo ti Diyos iti nasaliwanwanan a panagbiag. Tapno makatulong tayo mat kadagiti agkasapulan. Pudno day ta, Nanang. Saan asabali a tao ni Uncle Doro, Nanang? Kapamilya tayo. Iso anasken a matulungan tayo, tapno umimbag pa'y ti sakit na. Hay na, agyamanak anak ko, takasta ti kapanunutan nyo. Agyamanak unay. Uncle, agin na kayo tani. Kalkalpas yung nagdialysis. Agyaman Boyet. Madamang agnutluto ni Nanang iti kanan tayo. Amangan ka nung amin mabisinan kayo. Saan, Boyet? Ay, uwan gayam. Sa dinutayan ni Manang mo arita. Napanitayan ti matmatunan na negosyo, Uncle. Ada ka nung amin asikasun na. Isa ang madamdama pa'y nga gawid. Nagasat ni Rita, Boyet. Tanaparaburan iti napintas agasat. Katagyaman na kada kayo. Tamairan rano dak iti napintas agasat yo. Uncle, kapamilyada ka. Isong anyaman ang napintas agasat at sumangbay kada kami. Karaman kayo iti dayjay. Sa anak ama ikarihi kaanakan.
Kalpasan dagiti nagmading inararamid ko kada kayo, sipod ubing kayo. Sa anak ko man akaraman kadagito'y aparabor. Uncle, manipod ubing kami, da kayon ti kadwami. Kasla da kayon ti timakder nga amami. Gaputaawan kat nga ron tinabangunan mi nga ama. Isa ama ikari kayo kadagito'y aparabor ti Diyos, Uncle Doro. Kumusta kayon, Uncle? Anadan nyo ti pagiyo tapno mabayag tayo pa yung agdadan na. Rita. Umadan ni manan ti dialysis yo, isong agpapigsa kayo. Maan kayo iti ado. Ado dagiti ginatang ko aprutas para kada kayo, Uncle. Ay, akiama na kaanakan. Ay na, mababaiнаkan ka. Tay tilaksid dagiti inararamid ko. Da kayo pa'y timang tartaripato kanyak at masakita kon. Da kayo mat, Uncle. Asino kumapay nga'y tagtitinulong, no saan ada tayong matlaang. Ay, jakla ninamnama da iti amapaspasamak kita. Da kayo nga inkuskuspil ko, inururuman ko. Da kayo pa'y ti mangipakpakita itinalaos apa nang ipatagyo kanyak. Gaputa talaga napatag ka kada kami, Uncle. Noon yaman dagiti napaspasamak iti kalabas, lipatan tayon dayjay. Mga baruanan tayo ket di kas may sa pamilya. Ket ikariyo asalwada nyo ti bagiyo Kaya't na kayo pa'y amakadan na itinaunday apanawan. Rita, kaanakan. Kaya't ko pa'y nga ipananam kada kayo kaninanang tinasaliwanwan a panagbiag. Amin dagito'y asakripisyo para amin kada kayo, Uncle. Patpatgan kayo unay kada nanang. Madama pa'y laeng nga agpadpadialysis ni Uncle Doro, manang Emmy. Aramidan mi ti amin, tapno mapatidog mi pa'y ti biag na. Nagturpos mo't ta ni ading ko aboyet iti kurso na civil engineering, kat madaman nga agrev-review para iti board exam. Kararag ko asapay lakuma ta makapasamanang. Mayat mo't titaray ti matmatunak a negosyo, nga intalag kanyak dagiti amok. Katagyaman nak unay iti Diyos, taimpaayan nak iti nasasaya at tao, akas kadagiti amok, anatalag anang ibati kanyak iti negosyo da. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Rita. Pagayam arita, napintas man ti pakasaritaam. Kan makaibati iti nabalitokan nga adal kadagiti dumdumngeg. Pudno unay ama ikari kayo kadagiti aglaplapusanan a parabor.
Gaputaaddaan kayo iti nasayaat a panagpuspuso. Nga itilaksid dagiti napaspasaran nyo iti biyag, nagtalinaed kayo anatibker, anang sango kadagiti dimteng a panubok iti biyagyo. Agtalinaed kayo kumaan na pakumbaba kan managtulong iti padayo a tao, tapno ad-adu pa iti parabor adumteng kada kayo. Kat ikarkararag ko iti namarswa, asapay kumata maimbaganan ti pangamaem, kan maipaayan pay iti atiddog abiyag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugot iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad iti nagan alani, nga iti agdama kat adda ijay Hong Kong. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti insan ko abalikbayan, isuda insan Nieves kan Ami Nanales. Enjoy your vacation and regards from Virgie Padilla. Shout out kadagiti anak ko ada Jonathan kan Jamia Angel Paloma from Merlin Paloma iti Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Happy birthday kan happy christening kan ni Apok ani Caitlin Aiso Kitan dita sadsadan Bauco from Lovely Rose. Makablaawan pa iti Casio family iti Narvacan Ilocos Sur from Ron J. Casio. Sagon family iti Barangay San Cristobal Bangar La Union from Beng Sagon. Friends ko ada Joan Lantano, Emily Agasid, Ursula Domingo kan Marisa iti Quezon Isabela from Nora Payon. Shout out kada Grace Agtina Sales iti California, USA. Elma Rodrigo iti Taiwan. Nida Nieveras iti Hong Kong. Belinda Ramos iti Toronto, Canada. Adela Vergara iti Hong Kong. Evangeline Dalao iti Hong Kong. Jasmine Rivera. Nap Bulosan iti Korea. Kilen Feliciano, Leonora Bautista, kan Mary Ann Orpia Paas, iti Saudi Arabia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lani. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan alani. Iti agdama kat addaak dito'y Hong Kong. May saak a domestic helper dito'y manang. Adan asawak kan may nga anak ko. Driver ti para pasahero a jeep ti asawak. Podno a makapaliday ti mayadayo kadagiti ipatpateg iti biag manang. Katdakkel atulong kadagiti kaskanyak dayto YouTube channel yo. Tababaan daytoy maup-up ti iliw mi di tapagilyan tayo. Tatunggal agdengdengeg kami. Panagrik nami kat adda kami laang dita. Adamot padas ko akayat ko pa drama manang, kat sapay lakuma tamapagasatan met amapili. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak pay laang dita Pilipinas.
Agtagtagibalayak laeng idi, manang Emmy. Lanay anak, apay, anya tinapasabak ka ni Nardo itrabi eh. Timot gayam asawam tinangitaray kan kwa na iji ospital. Ay, naklaat kami nga rod nanang, taag kakaribusuda iti balayda. Pagamuan taag tartaray ti maysa nga anak na nga imay nangayab ka ni Simon. Masapol ka no nga itaray iji ospital ni tatang na. Ay, apay aya, nagananaw. Ay, kaasimot ti kasinsin mo ani Mileng, no adadakas ang mapasamak iti asawa na. Sapay babasit pay laeng dagiti anak da. Mangmanganda ka no nanang, idikwan, kalaat ka no matlatan anatumba. Naatake ka no, iso ka no mati kunada iti ospital. Ay kat, kumusta nga rudan ngay anak ko? Critical ka no ti kasasaad na nanang. Ay na, sapay la kumata makalasat. Kakaasimot dagiti kakaanakak, no saan ang makalasat ni Manong Nardo. Ay, ikararag tayo iti na Marswa, asapay kumata makalasat ni Nardo. Day talaang timabalin tayo ang maitulong iti kasinsin mo, anak ko. Lani, bakit? Natayan ni Manong Nardo. Anya? Ay, Diyos ko. Talagang arod agrabe ti pan nakaatake na alak ay. Wan nga rod, bakit? Kunan ni Miling, kadagati ka no napalabas nga aldaw. Adamadmadlawnan ka ni Manong Nardo. Gamtungkal damagan na kano ni Manong. Awan anyaman na daytoy kung nakanumot ni Manong. Amaan mo't no nabayagan nga dangagpay sa marikrik nana. Ngam di nala ikaskaso. Amo mo ni Manong Nardo. Nagagatunay nga agtrabaho. Kasano kat pampanunutan na mo't dagiti anak na. Ngamanyangay nga tinapasamak. Nakarkaro lakot nga ruden. Tanaulilan ti pamilya na. Wan nga rod, bakit? Kaasimot ni kasinsin Miling. Imbaglaangan tadamot pwesto apakilaklakwan na iji palengke. Lani, bakit? Sana bali, no anyaman ti mabalintan to nga itulong, di tumulong ta. Kaasimot ngamin dagiti kakaanakak. Nay, nakaluto kamot gaya man, anak ko. Nanang. Ay, ti asawam ngay. Umay ka di mangal daw dito ibalay. Saan ka nun, nanang? Tapno makabawi ka numot nga agpasada. Kakaiso na saan unay at traffic. Barang napigsa at ipasada ita. Ay, kastaya anak ko. Ni Andrea ngay, umay ka di mangal daw di apukok. Nagbalon, nanang. Ag-review ka no, taada quiz da inton malam. Ay, apay nga rod akas lang nagadumot talinutom, anak ko. Dudwata mo't gayam amangal daw dito ibalay. Inak man ikan iti si daan dagiti anak ni Miling, nanang. Amangan awan si dada. Sapay awan mo't ni kasinsin, tanapan naglako iti tsindaan. Haywan gayam, anak ko. Ay, naimbaglaangan tanagsaya at kakadakwada. Nanang, saan asabali at tao da kasinsin? Asino kumangay timang saranay kadakwada no saan ada tayo? Kaasimot ni Miling amang isakad iti panagbiag da. Narigat samot ti mapukawan iti asawa, nanang. Nang runak at nagbabasit pay laang dagiti kakaanakak. Ituloy yung agasawa dagita nga ar-aramidan nyo, anak ko.
Ad-adun tumot laeng ti sumangbay a parabor kada kayo, no managtulong kayo iti padayo a tao. Bakit? Itulod ko ni Andre di eskwelaan. Agdiretso ak tumutin nagpasada. Sige nga rod, lakay. Nanang, mapan kamin. Sige anak. Ay, lakay, agawid ka kadi amangal daw. Anya ti kayat mo asidaan. Oray saanen, Lani. Mga anak tulangan iti paradaan. Isupay ti oras kong agawid. Adamot di tantay balon mo, Andrea. Kanam amin dayta Sana puro ay ayam mo ng ter-aramidom no lunch break yo. Wan nanang, ibusog ti balon ko. Ay, wan gayam anak ko. Mapan mo man kitaan dagiti kasinsin mo. Amang ano dadapay dita. Ayabamon ta makigiddandan kada kayo. Kaasi damot. Wan nanang. Igiddan nyo idan lakay. Pasensya kan Maasyanak namin kadakwada. Wan ka di, bakit? Sige, mapan kami nga rudan. Barang saan pa anak kapanaw dagiti kakaanakam. Manipod pimusay ti asawa ti kasinsin ko ani Miling manang Emmy. Nagbalinan akasla obligasyon ko tinapanawan na apamilyana. Maasya na kamin unay kadagiti kakaanakak. Tababasit dapay anaulila iti amada. Nimot Miling akasinsin ko, aglaklakol at tayo tiyandaan itinatnateng kas kada prutas nga ang angkatan na mutlaeng tapno adamat gadan na apaggastos da iti inaldaw. Agkakaaruba kami lang amin manang, iso amakitkitak ti mapaspasamak kadakwada iti inaldaw. Sumipngatan. Apay, naggapwam ay anak ko. Ijay balayda, Auntie Miling, nanang. Nagayayam kami, kada insan ko. Apay, awan ka di pay ni Auntie Amiling? Awan pay mo't nanang. Sapay awan kaninda. Mabisinda ka nun. Ne, itaman pay anasipngatan ni Miling. Sigud mo't ano ang galas 4 kat sumangsang putan. Tanakapaibusan iti lako na ditsendaan. Isumuti ko na daw nanang. Mas daaw damot. No apay nga awan pay ni auntie. Ay, kaasi damat. Sa bagay, nakaluto akmat ket din iti pangrabyan tayo. Mangipanaklaangan iti sidaenda tapno makapangandan. Amang ano adda na panan ni nanang da iso anarabyanan anagawid. Sige nanang, tapno saan da mabisinan. Ne, apay nga awan pay ni Simon. Ado pay nga to ti pasaheros. Nalpas mo ton ti rush hour. Itaman pay nga overtime no kasparigan. Nagagat mo't unay ti asawak. Kasla nagdakkel mo't a pamilya ti bibiyagan na. Kat may salaang mo't ti anak mi. Nimot lananang ti kadwami di ti balay. Ay, ni kasinsin Miling ti kakaasyak. Agmay-maysan amang isaksakad iti panagbiag da nga agiina.
Nagsapan tumot apimusay ti asawa na. Talaga masapol asalwadan ti salunat. Narigatan. Ado dagiti sakit at tumtumpar. Sapay nag-ubing dagiti maat-atake. Ay, nakabutbutong. Nimot miling ti matanawagak iti tawa. Italaang mata sumangpat. Ay, naimbaglaangan tadaintad ko akanon dagiti ubing. No saan, talaga nabisinandan. Jakmat mababalaw ni Miling, tagtrab-trabaho kat nga rod. Adamot ang ti asawak. Nagsaruno dalaang kan ni Miling nga simmangpet. Ay, unay kat tigagat dagito'y adwan aya. Inaksabton ti asawak. Sigurado anabannog iti nagmalem apa nagpasada na. Itaman pa'y anarabyan ka nagpasada lakay. Ay, Juan, bakit? Medyo nakasubot kami itata ato ti paseros. Mas daw kami nga ron taurin alpasan ti rush hour. Adulat ta ti tao. Kasta aya. Uray ni Miling, kasangsangpot na mo't. Nagsaruno kayo lang nga si Mangpot. Kasta ka di, bakit? Amangan no, damot importante anapanan na, iso anarabyan mo't. Juan nga taa. Mas daw ka nung aro dagiti anak na. Naggapo ngamin itay ni Andrea di Tabalayda, nakiayayam. Kasta ka day? Wen, nangipanak ka rod iti masida, tamabisin ka nun dagiti kakaanakak. Ay kayo nasayaat mo bakit? Ta di dakit nabisinanain. Alaing ka rod agpalasan, tapno makapangantamatan. Nalpasan dananang kan Andrea. Nay, apay anasapa ka nakariing anak ka. Awan mo't sarak kita ni Andrea ta Sabado. Ay, jak man amo nanang. Jak mo't makaturugan. Ay, wan gayam, agkapi kayon Ay, wan anak ko. Nakaturog sapay ni Simon. Naladaw mo't anagawid idirabi Wan nanang, ado ka nung amin ti pasaheros, iso anarabyan. Naamangan nga road no maladaw ita ama pa nagpasada. Masapak mo't lang ita Nalipatak mo ngayon bagakin kay dirabi Agpaspaservice gayam itaninsan mo amiling. Awan ka no tay service na no mapanagangkat itilako na. Nagbakasyon ka no di driver. Iso anak isarita kanya ka no mabalin. Siyak pa ilang ag-service kan kwa na. Kasta ka dila kay? Wan bakit? Ay kat servisa mun kakaiso na nga adaday ta jeep nga ipaspasadam. Wan bakit? Ala, agluto ak nga rodon iti pamigatan ta. Taagar mo sar ka pa, isakbay apumanaw ka. Sana yun, bakit? Madamdaman ton. Tapno masapa kami. Agdiretso ak tumutin niya agpasada. Kalpasan na maitulod ko ni Miling ijetsindaan. Nilakay ko tinagbalin as service ni Miling akasinsin ko, tunggal mapanagangkat iti ilako na ijetsendaan manang Emmy. Maragsakan akmat, tauray kaskasano, makatultulong kami latta iti kasinsin ko. Napalalo mat ti panagyaman ni Miling kanyak, gaputadyak baybayan dagiti anak na, no kasjay nga aday ijetsendaan, wano numaladaw nga agawid. Naglabas nga rod dagiti aldaw,
Nagtultuloy at asawak ti service ni Miling. At dadagiti gundaway apasaray agkaraladawen nga agawid ti asawak. Kastamot ni Miling akasinsin ko. Kunak no maiparpar na laang manang. Agingga nga adda tinaidanon kanyak. Nay, sigamot day ta masabat ka ulanay. Wen tata, mapanak man iti ayan danana si Mang, tada pa ibagbagan ni Nanang. Balasang kaw. Di mo tagidaksan da ito nga ibagakan kawan. Anya ka diday tata? Okay ka dilaan kan ka. Di ka na panagkuyog dala kay mau kan Miling akasinsin mau. Anya ko mga iti dakas na tata. Ni ngamin lakay ko ti agser-service ka ni Miling, no kas di amapan agangkat iti ilako na iti tiyendaan. Ay naladay, adog hayam ti di mo pa'y amaw. Ha? Anya day jay, tata? Kat no nagwarasan dito'y lugar tayaw, nga da relasyon da Miling kan ti asawam. Anya? Wow, balasang ka o. Kanayon ka nung ada makakita kadakwada jay iling agkuyaw. Ada ka nupay dagiti kanitaw, asaan nga agpasada ti asawam, kat saan mo't nga aglakon ni Miling iti tsindaan. Agkuykuyog da nga agmalmalaw. Tata? Agridam ka lanay. Try-doran na kati kasinsin mo. Amo ka narigat mo apat siyan ti amin. Nagwara saan dito'y lugar tayaw, ti maipapan ka da Miling, kan iti asawa. Anya ti kunam anak ko. Nagiti awanan ba inanan? Nagiti traidor. At damat gayam relasyon da adwa. Ay, Diyos ko. Sino tinakaamuam anak ko? Nagwarasan dito'y lugar tayo, nanang. Isumot lagayam nga dadagiti gundaway nga agpadada amaladaw asamangpad. Tagayam, nagkuyog da adwa. Anda pa'y dagiti ka nito nga umununa sa mangput ni Miling. Madamdam halaan. Adamot ni Simon. Tagayam. Imbaba na lang ni Miling ijayan ti waiting shed dita. Tapno sana makuna nagkuyog da. Nga modo ti makakit-kita nanang. Nagawan mo't abain nanday ta babae. Kasinsin mo pa'y mo't nga road. Ngam na aramid na pa'y atutupan ti asawam. Ay garanggan diyang babae. Pagpada na lang ka ni Simon nanang. Awanan day ti bain. Manipod ita. Awanan ti kasinsin kong agnagan iti Miling. Traidor a babae. Anya nga rin ti aramidam ita, anak ko. Komprontarok ti asawak nanang. Agaluwad kanyak na iya lalaki. Nasaya at mat, kasi mangpot kan, Simon. Wan bakit? Nagpauray ngamin ni Miling ta nakigid na nagawid. Kasta ka di? Wan, kasi matnawan pagluganan na. Ay, makabannog mo tagpasada ng agmalmalam. Nabannog ka nagpasada? Wano? Nabannog ka nakikuyog ka ni Miling? Nay, anya ka din dito nga ibagbagam lani.
Awanan kay tibain. Ulbod! Diyan mo yung siguro. Diyak maduktalan ti aramidyo. Wanan kayo tibain. Baboy kayo. Kasinsin ko pa'y tinutupam. Sino? Saanan arumbang amaamwam no asino tinakamwak. Nagtalagak ka. Lani. Nagtalagak iti kasinsin ko. Ngamgayam. Tray-duran da ko na. Nagsakit na itingay na ramid mo, Simon. Bakit? Pumanaw ka na. Kat mapankan iti day dya babae. Isumot ti kayat mo saan ka di? Sige, ipaay ko ti kayat mo. Pumanaw kan kat jakon kayat makita pa iti panagrup-rupam. Ibagam iti day jay traidor a babae. Asan nagpakpakita kanyak. Ta mga noan niya pa iti maaramid ko kan kuana. Saan ka kadi amakmakla at laang iti day tapangedeng mo, anak ko? Saan na nang? Diapon mairusok ti makadan na iti lalaki akas ka ni Simon. Mapakawan ko pa'y siguro no sa bali a babae ti tinutupan na. Nga mismo akasinsin ko tinakirelasyonan na. Ay, anak ko. Dagiti traidor. May samot na diya babae. Di nala pinanunutan nga agkabagyan kami. Di nala pinanunutan dagiti tulong ko kadakwada. Sipod pimusay ti asawa na. Nanang? Napanan ni tatang? Ti manong kanon? Andre anak, bay amon ti awanan bain nga amam. Agsina kamin. No kasta? Agpaiso? Wan anak ko, dagiti awanan bain. Isumot lagayam? As-asarendak ijay school? Apok, bayam adananang mo timang resort iti amin. Kagurak ni tatang. Andrea anak ko, ala, saan aday tatimang pakapsot kada kayo nga agina? Agkararag tayo iti Diyos. Asa pa ila kumata maurnos tumot laang ti amin. Kumusta nga tamot ti asawam, anak ko? Awan ka di ti damag mo, may papankan ko, ana. Awan bibiyang ko kan kuanan, nanang. Aramidan na no, anya ti kayat na aramidan. Uray ni miling akasinsin mo. Nabayag mo tan, adida nagaw-awid di tabalay da. Mabutang nga tan, nanang. Padasan na ti agpakita kanyak. Tama nga no, anya pa'y ti maaramid ko kan kuana. Ti kakaase kat dagiti kakaanakam. Pati isuda na iramraman dan iti aramid ti inada. Awan maaramid tayo, nanang. No pinanunot ko manimiling dagiti anak na, saan ko maanagaramid iti pakaibabainan ti pamilya na. Ay, anak ko. Agpadadalaan ka ni Simon nga awan manaknakam na. Tilaang bukod da pagragsakan ti pinanunot da. Isarumbang lang kadakwada ti kasta. Ti aglemeng. Apitan da ti bunga ti inaramid da pa kay babainan. Ay, isa na panunot kung ti agabrod, nanang. Anya, agabrod ka. Wan, nanang. Tapno maipaayak iti naranyag amasakbayan ti anak ko. Desidido ka ka din, anak ko. Wan, nanang. Kantap no mailiwliwag ko tinapasamak. Aging kang addaak dito eh. Diyak tumalipatan tinaramid dagiti traidor at tao. Ngam kasanon ti anak mo. Amok adiyo baybayan ti anak ko, nanang. Para kada kami nga aginaday ito nga aramidak. Ay, lanay, anak. Di ka agdanag. Kanayo nak nga umawag. Tapno kasladdaak lang iti asidag.
Kasano no kalaat nga agparang to dito'y ni Simon. Napuskula ang tirupan na, no umaypay dito'y nanang. Kalpasan ti naramid na? Saan ang mabalin nanang? Papanawin nyo no bilang laang. No isuti ko lam anak ko. Aganad ka nga rod iti papanam di mo baybayan ti bagim. Nanang, uray na kayo mat. Kat ano san nyo ko maatari patwan ti apo ko yo. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nakapanak nga rod dito'y Hong Kong, manang Emmy. Nagasatakmet, tanasingpet dagiti nagbalin nga amok. Saan akas kadagiti daddo mga imay dito'y, nagkaproblema da, gaputan na uyong dagiti nagbalin nga amo da. Damag ko nga agdandan na kanon ti asawak ken nimiling akasinsin ko, kat adda pa yan maysa nga anak da. Aging ga itamanang, kasladyak pa'y lamamati nga insukatnak ti asawak, iti kasinsin ko nga imbilang kon akabsat ko. No aging gat kaano nga agsaksakit tinakam ko kadakwada, jak amo manang. Tilaangan anak ko kan ti inak ti mangmangtad kirad kanyak ita, tapno sa anak apa idagal iti napasamak iti estado mi nga agasawa. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Lani. Lani, pagayam ko, talaga nasakit tinapasamak kan ka. Agasam, mismo pa'y akasinsin mo tinangisukatan kan ka ti asawam? Bilibak mo't iti kinaturad daan nangaramid kan ka iti kasta. Kalpasan kadagiti impaay mo atulong, kan panangilala kadagiti kakaanakam, kan iti mismo akasinsin mo, idipimusay ti asawa na. Sapay lakuma tamakaamiris danto, tapno saan nga agnanayon nga agbasbasol da iti imatang ti tao, nang runa iti imatang ti Diyos. Kat ikarkararag ko asapay lakuma, tagtultuloy tinapintas agasat asimang bayken ka, para iti masakbayan nyo iti anak mo. Ken dumteng to kumamat ti kanito, amasursurom apaluspusan ti gura arimmusing di tabarukong mo, tapno naan-anayas tupay ti adda apa nagbiagyo. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Tagiti, naglabas, asam, kan panubong. Ligay ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugo, ipi danal tibiyag.